Hmoo na, peb khu Hmoob peb yuav mus cuab ntses na. Nag hmo peb yuav cuab ces mas xoom qhua na, ces moo ntswj tag ces peb khu tso. Hmo no peb rov qab coj mus cuab seb puas mas li. Tag kis no puab cuab, tag kis no mas puab cuab mas laib ntau kawg, wb hais li tuaj nrog puab cuab hmo no na. Ces cuab seb hmo no puas mas na. Yog hmo no mas no mas laib ntau kawg, ntswj na, ntswj ces tsum tau ua no, leej twg tuaj cuab ntses tsum tau kawm vib thij plaws moo no na. Plaws moo no mas tsum yog cov sab ntev ntev os, yog thaum ntswj ntswj ntawd mas tsum yog sab ntev mas li dlaws tau moo na. Tus pas yam li no ces mam li muab mus khi cab npais hais li tsis moog qhov twg hais li khov na. Tab tom muab mus cuab kag no ntag. Pem kis mas lom zem xwb li na, tab sis hmo no cua muaj ntsis hlub, ntshe lus nag hlub ces peb cov mus ntswj xwb lauj. Haib moog sab tom nib hab. Cuab tsawg koj rau tom ub los? Ntswj ua. Cua hlub zog na, cua hlub zog tab sis mas maj mam cuab. Mus zoo li tsis dlais lub nkuaj na. Lub no yog peb cuab mus plaub na. Cuab nyuaj kawg na, yuav tau noj los tsis yooj yim na. Peb mas ua nyuaj kawg na. Cuab peb kis mas tuaj su mej saib yuav mas li cas na. Ub, nyob zoo sawv ntxuv na, coj mej tuaj su ntses na. Tab sis tseem puv 5 moos tej xwb tsis tau pum kev zoo heev ces kab teeb tuaj dlaws ntses xwb. Twb dlaws lawm ib co ntau no na, dlaws lawm cov no los. Ub, lawm ib tug no. Ub, mas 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 mas, tseem laib na, pliag yog pum kev zog no mas kuv mam thaij mej saib mas. Hais li dlaws lom zem os, peb tseem tshuav moo li tsib rau lub na, ib pliag peb mam li. Ub, no mas peb tsis muab moo cuab tim ntug zog li na, ntshe tuaj ua lais tim ntug yog. Ub, yus ntshe tuaj ua lais tim ntug os. No mas ces cug ko xwb ces peb ces ntshe laib ntau los tab sis mas peb tuaj lig zog lawm. Ub, laib ntau kawg lawm hab lawm. Ub, peb twb muab ib pawg mus tso koj sab os. Ub, ub, mas sib nrhav sib nrhav li no lub thib peb no. Peb suav tis lug le ntshe laib plaub tsib tug xwb na. Mas lawm, ub, mas tim ntug ntau xwb ne. Tus pab dab tsi? Pais thais os. Thais luj, thais luj cov no cov nce dlej lawm. Thais luj no ua quaib ntshe qhav xwb mas tab sis mas ci. Ub, lawv tus pas lib phaib, lawv tus pas lib phaib thiab. Tau tau taub hau cov dlha lawm, pas lib phaib mas dlha dlha. Lawv tus pas lib phaib. Ne peb tseem tseg ib tog moo ntawd rau moo yog dlaag peb lauj. Tsis muaj peb cov moo khaws cai ib dlaag ntawd. Peb lug suav lub peg no dlua na, lub nrag peb suav ces laib ntau kawg tab sis peb lug suav lub peg no ntxiv lawm. Lub peg no mas yeej cuab laib sab tsis yog twm mob xyuas thaj qhov ntswj ko, xa ntswj no tsa saib hab nws ub ntswj leeg no xwb na. Ntswj leeg no hais li os. Ub, xa mus ntswj tag na. Laib ntau kawg laib. Yus, nws mas peg no mas na. Kuv twb tas nrag tsis mag lug mag peg no na ha. Peg no mas peb muaj dlaws no. Dlaws qhov no pob peb lub taug ntug no pob puag tim ti nkaus puag pem qhov tsag lawv lab peg no na. Plaub lub kiag na, yog mag no mas peb kaub huam. Dlaws nyuaj sab no. Tab sis seb puas mag thoob os, yog mag thoob li no mas ub peb mas ntshe xa qhov no ib xuab moos ntag. Mas cov luj hab lab no yog. Luj kawg hab lawm. Kawg hab lawm, peb mag no na. Peb no tsis muaj tus kua na, ntshe luag ua si pem no na. Rau ces neeg coob dlhau ces ntshe luag ua si pem no, peb mag pem no ne, tawv os. Twb xa mus ntswj leeg no mas, mag xwb xwb na. Lub neej nyob pag tauv no ces noj ntseg li no xwb ntag na. Nqaj ces nqhis ces tua qaib noj, ho yog tsis tua ces noj ntseg tab loj pis na. Caij no ces noj pas xab kaas, pas phiab, tej nyuag pas kees tej ntawd. Ces coj mus luj ces laib ntseg luj noj, coj miv ces laib ntseg miv noj. Ub, tseem mag kaum ha ua tag mag tus luj lawm ha. Ub, hais ko, kuv twb tas lug mag pem no yawg. Ces, ub, yog mag ntseg kuv nqes tas. Yog mag ntseg ntau kuv yeej loo thiaj nqes lawm las. Mag na, no ces yeej mag na. Tag hmo twb tseem mag dluj no, no ces yog, tab sis mas hmo no ces hnub no ces yog mag hab mas. Sawv ntxuv lub pum, tam no ces twb yog 6 moos, 6 moos lub, hnub twb yuav tawm lub, 6 moos 7 moos tshuav lawm, ntsia tsis poob lawm. Kib lav mas, dlam nram moos lawm, wb tsis khwv os wb. Dlai taw, dlai taw hab foos hlua tab sis os. Yog yus lub moos ces tau dam lug, ces pluj mus pem dam moos na, moos dlai lawm. Ub, paj ntev kawg lawm, ua tawm lug lawm, laib os, tub tsis tub, cas mas ib tug hab. Paj khov na, tas dlej sawv ntxuv, tas dlej sawv ntxuv sib koj nquag na yog, ub yus. Ob tug no, dlej sawv ntxuv mas qhav ho nyob pag tod no, yog koj txhob ntshai no koj dlej sawv ntxuv koj dlaj tag nrho mas ib ce, ib ce tsis nkeeg os, nquag plag na, koj ua dlaab tsi los koj yeej nquag plag lawm. Ub, yeej peb tug peb tug li hab. Nws ub yus, ob peb tug ob peb tug no mas thiaj li rov qab mag, pem no rov qab mag dlua. Rub mus rub no, ub yus. No tej zaum dlej ntshab ces ntshe tsis tuaj lawm. Tsis lug, muab ko ces ua tej dlawb yaa hab ces tsis lug li ntag ho. Ua tej dlawb yaa dlawb paug dlawb paug ua npoj lug hab ces nag tu li ntag ho. Tseem mag na. Khuam ntawd, yeej txaus hab ntawd lawm. Txog lub ib tag kis. Hauv nab no tsim nyog tuaj cuaj no no. Coj no tuaj cuab no ces coj no tuaj cuab ntses. Txaus noj as muab no. Tom ua kuaib pas no na, muab cov maj nau npij rau huv cov ntses no kom cov ntses no dlawb ces mam muab tsu kua ces mam li muab cov kua pem rhaub coj hlab. Kuaib no qhav tas tas, no tej qhov chaw zoo no mas hais li qaab os ne. Puag puag ntawd tej lub dlej no, no tej lub tsev zoo no mas kua saub. Tab tom dlai moo, tab tom dlai moo hab. Peb suav ntseg lug ces peb coj lug ua kuaib no no ntag lawm. Tawm lawm, kuaib no noj thiaj qab. Kua sab kawg, tuaj nyob tej lub tsev zoo no mas thiaj li yog tsev tuaj noj ntseg os. Kua sab tas lawm tag kis no. Tshav ntuj lawm, kua sab tas tas. Phais ntshe tam no nyom tav xwb. Phais qha ua noj, leej twg tuaj ces tuaj lawm, lub tsev no tuaj cuab ntseg noj ntseg ces tuaj pw lub tsev no, lub tsev no kuj yog ib lub tsev uas ua tau qhav tas tas lawm. Noj ntawd peb os, zaum txhij zaum txhua ntawd los peb nrog peb noj na. Muaj kees pas muaj kuaib na, los noj mov no mas thiaj qab os, noj mov thas mas xaj no mas qab tshaj plaws na. Luag leej twg khoom, leej twg nyam noj laj ntses thas mas xaj ces tuaj lawm. Tuaj peb noj ntawd tab tom no qab tas tas lawm, muaj kees na, pas xab kas kees muaj kuaib na, noj mas qab tas tas lawm. Laj sab ntxag xwb, cua tuaj ntxag hab mas tsis siv pha loos li na, siv es thas mas xaj hab na peb na. Noj no mas haj li qab os, haj li yog noj khoom xov xov no. Muaj npias na, yuav npias tuaj na, no peb thiaj xa tau rau fwj, tsuas rau fwj. Muaj npias tab sis yuav npias tuaj haus. Li no mas haj li qab.